Please, please. Aji ami khan jani ase, ami khan la Nagaland to bishi dukh ase. Sob jaga te iman bhanga bhangi enika hoi kena ase. Community la bhitor te bi bhangi ase, tribe laga nam para bhangi ase, church la nam para bi bhangi ase. Sob jaga te bhangi bhangi kena ekdam mon dukh laga time bi ase. To aji ami khan la East Dimapur Youth Organization para itu program thaka to it's very, very timely and it is the need of the hour. Ekdam urgency ase enika thakibole. To takhan laga itu vision hoi kena ami khan alag alag community thaki kena thaka to ahi kena ek sath itu program kuribo koi kena takhan itu vision kuri kena aha to takhan ke ekdam congratulate kuri ase. Ami khan la Kachari community bi 10 sal piche te to enika hobole mon ase. Ami khan laga Garo community bi 10 sal piche te enika hobole mon ase, enika koise koile to kun pra itu sapna to pura kuri dibo? Itu sapna pura kuribole tu ami khan la youth khan ase. Yate youth khan iman bishi ase. Ami khan la sapna tu ami khan la youth pra hi itu pura kuri dibo de. Ami khan East Dimapur Youth Organization tu ami khan la vision tu ki ase? 10 years te, 15 years te, 20 years te ki ase? Ekdam crystal clear vision thakibo lage and we have to work towards that. I see that our youth in Nagaland are so talented. Bishi talented ase ami khan tu. Hoile bi, the biggest challenge that the organization and I see is ami khan laga ecosystem thik nai. Ami khan la youth ke age jabole dibo karne itu komzor ase. Ami eneka sapna ase. Ami laga jindagi te ami bi ami jinda thaka time te dusra naparile bi Nagaland tu North East laga number one state, at least North East laga number one state to hobo lage koi kena itu moi la sapna ase. Aru itu moi laga sapna itu punchibole, ami la sapna punchibole to apni khan sob laga sapna itu apni khan bi nijor nijor la sapna to fulfill kuribo lage. Ami sapna pai thakile bi apni khan la sapna khan itu fulfill hua nai koile to kam nai. Kitia bi tu napunchibo. Itu karne aji ite aha la nam para I want to appeal to all my community people here, leaders, elders, women, children, youth. Ami khan ek sath kuri kena ami la sapna bi fulfill kuribo, apni khan la sapna bi fulfill kuribo. Alag alag to kitia bi naparibo, hoile bi ekta ekta la hath dhuri kena, ekta ekta ke modot kuri kena, ekta ekta ek sath kadam loise koile itu ami khan sob laga sapna to ek din to pura hobo koi kena ami to biswas ase. Remember, nobody said that it would last forever. Tokhu Emong is the most important post-harvest festival celebrated on 7th of November. Dimasa means son of big waters. They celebrate Bishu festival on 27 January. She's wearing all of her designs, folk fusion dress. Things our ancestors taught us guide us through. Sathi ama baba, bhai bhoni khan, sob manu bhal na? Etu suru ami tu la nam ita tak bi pahora nai to. Etu chari na iman khushi para kotha kuri ase sabi. Hak tak bi kuri ase ami tu junge. Sen te tse te pu ma pang nongi. Munga aru pa pen chong.